Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík Októbor 2022, cúkkurbar. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bekkúnore kamiyab goráibolla honikiye nosá, híyan buzílo. Bekkúnore en hoilé decóitta thiya kamiyab ók, guñça decóitta thiyaye faida fouk, yián beci hom maincé saá de. Decóittar ham ók edde noók, nizor fet bórók, nizor nam ók, yián beci maincé saá. Beci manúic en hoilé 90% bolke. 10% maincé saá de, decóitta thiya kamiyab ók, añára ekkán dec fai, añára ekkán dec, maincé zendilla decót mazé bol kélar, bolana gorér, dosana gorér, kompani kúler, oinno oinno decór loi taallukat, sirasiri hotábattára gorér, bizines gorér, éilla hodún ijjot ola manúic bonibolla bekkúne saá buli buzó de óile yá mukammal golot. Kiyá? Wokto endilla diyan mesal hoiyum. Óigiyoi de endilla. Hóbor to asé, ítar maijjé uite moijjé, ítar maijjé ite dóijje. Ek sitinge hoil de, garir mazé keransi tel boredde, hínti hóde Arkanor zobinor uottí hóde, Arkanor zobinor mazé uggúa zudi hát kelaccá, zudi uggúa Borma bonna boijjé de hát kelaccá fuaye zudi maro, tóile tuáñrar thái no óibo. Ek sitinge hoil de, Amerikar ikká hoikká táke, dóro na, Ferullar uggúa siting. Te hoil de, Arkanor zobinot zodi hát kelaccá uggúa fua maille udda, añára ítare sai zaiyum. Oin dórai diyum. Ehón de Gudamfarattú zadde mastor Cófikul Islam, ibá de asóm bout uore, boira uggúa kolejor manúic. Ibár level de bout high fai. Ibá kissú kissú manúice hoódde ibá Borfir sábor hándane enó hoór. Ar kissú kissú hoódde Honnunur mouyó hoór. Éilla hoddúr uore levelor manúic. Ar kuñir kamiyab óde komiti, de asé januar kamiyab óde komiti, akkuáñri, ar héndilla de asé. Bekkúnor akkuáñri saá de, insanor akkuáñri sára. Ettór uggúa kamiyabi, uggúa mozbut manúic. Híbare kuffar ókkole cóhid gorí félaiyé de, híyanor mazé. Ói siting hoçé giyói? Ei siting hoçé giyói? Oin dóra dibi hoóli de none Arkanor zobinor uore hoó. Honnór dóra diyódde? Hód nái. Hudud nái. Rohingya koum giyé Anuare hoófan, uggúa Borma hotár mazé liksádde de uggúa Anuar asé, Guraiccá mikká fua. Toi te hoódde, tuñí buddí goríyore hoddúrot zaiyóre tíaiba de, híyanor honó pendain nái, híyanor honó dhain nái. Aññí eddúrot gilé tíaiyum de en hoiyóre ekkán ki nái? Thíkana nái. Mani Yurop, Amerika, Netherland, folana land, dasana land, zeçé Rohingya, Rohingya asé, Australia, wagaira wagaira decót eri organization banai banai de bekkúne ham gorér koumolla, Allahe jazakallah khair, zara hulus niyote gorér, hás niyote gorér, jazakallah khair. Beci dhoóñr dua goijjí. Allaye kobul gorouk. Allaye zara nizor fet barabolla gorér, ya Allah, tui tarare hálak gor. Foñtiyanotte háthai fela, beizzoti gor. Amin. Tóile Anuare hoór hotá ekkán. Aró héndilla dhoóñr dhoóñr buddí goródde manúic ókkole, taraiyó hoódde. Tuñí ekkán buddí goródde, tuáñr decólla, tuáñr koumolla, tuáñlla. Tuñí yían hoddúr óile zaiba, tuñí tíaiba. ho bosóror bútore kamiyab óiba? Mesal, ekkán gór bañdor. Hotá cúrurgán nohoóir eçé, hotá arekkán háthke lariyóre hoóidde. Cúrurgán hoilé bór lamba. Yían hoiyúm. Ekkán gór bañdor, fañs tala bañdíyore aññí tíyai zaiyum be. Ek bosóror bútore baindá ówa foribó. Só macor bútore baindá ówa foribó. Ho tala bañdíyum? Fañs tala bañdí tíyai zaiyum be, só macor bútore baindá ówa foribó. Yían gór hísabe eri hotá. Tóile yían gór hísabe hotá hudud asé. Fañs talar uore ar nozaiyum. Só macor bútore baindá ówa foribó. Óite fare ancto mac ók. Hudud asé toó. Tuáñr de talla. Ar só macor bútore baindá no ódde óile gór yíanor ekkán keriya dibar mousum asé toó. Yían zargói de óile ar yían bañdí faida no óibo. Yían zodi thaimor uore baindá ói zargói de óile yíanoré ekkán dhoóñr kompanir hañsé besa kina goríyore beci foicá amodoni gorí farir. Bout kessú goríbar zuk asé. Tui ekkán decólla mehénnot gorór, buddí gorór. Decólla mehénnot gorór, buddí gorór de eçé. Tui thíkana yían honnót en hoiddé. Mesal, Rohingyar thaimot ókkol zará asé, Rohingyar uore militari ókkol, ziín táibo tók, zará táibo tók, RSO tók, ARSA tók, ze táibo tók, Rohingyar uore ham gorédde, Rohingya koumollái zan dibollá boi roiyé dé. Oke, no, tarár de ekkán hudud asé. Añára dec yián azad goríyore thámiyum dé, uorna añár zan zaigói faribó dé. Óito ujudottú de bout beci manúic ujudottú nái, muúntu nuaiyé, ARSA yó ujudottú nái, Islami Mahazot ó ujudottú nái. Masal, muúntu nuaiyé dua. Muúntu nuailé ujudottú asé buli keéngorí hoiba? Muúntu aiyóre thaime thaime decór din banaibó, maze hále uggúa hángama goríbo, ekká maramari goríbo, héinla honó paáthottu uçí nuaiyé. Aiccé Rohingya thaimot ARSA mazé, óta ítara dahá der, ítara maramari gorér, ya tará morer, ya oinno manúic marer, zettaran farer, héttaran gorér, héddur ór. Tará gorér de héddur, tarálla kafi ór. Ítarar héddur goróinna de ar uggúa faáth ujudottú nuaiyé aijjó, aij foijjonto nuaiyé. Tarár héddur óibolla. Uggúa neto dahá no de honó mikkátti, hotá hotá foira foira hodún hotá dedde. Hotár zoriya kessú no. Uggúa neto dahá no de, uggúa pablik ó dahá no de, uggúa militari ó dahá no de. Oke no, baki raha, mumikká aiyér de óile zedin aiyér, edinor hotá. Abe hon aiyó. Taráttú ekkán hudud asé. Añára ó yatoba zan diyum, yatoba dec azad goríyum. Yatoba añár koumoré azad goríyum, ekkán ítarattú hudud asé. Kiyá? Ítarar átot zibá asé, ibá óiye de ki? Maron, moron. Maron, moron. Híyan, yóile aññí moriyum, noóile aññí mariyóre de asé, aññí añár gán aññí hók adai goríyum, azad goríyum, héndilla. Lekin aró endilla beci manúic, só, Yurop, Bortan, Amerika, endilla Ingrazor decór mazé zará buddí goríbolla duñrer, ar kissú WhatsApp or mazé buddí goríbolla duñrer de asé. Buddí gorér de eriya, dolor fañs zon, hát zon ki óibo de, ítarare keéngorí mariyum de, Rohingya thaimot ókkol. Buddí zará goré, hudud asé né ekkán? Báfa foribó de hudud asé né ekkán? Thaimot ókkol zará asé, militari, ítara de añára mariyum, ya noóile añára moriyum, ítarattú diyan fikir. Mariyóre dec azad goríyum, noóile aññí moriyóre aññí, añáre aññí azad goríyum. Hudud asé, azad gorí eri diyum. Zará niki kuffar ókkolor giyan mazé duñredde asé. Kafer ókkolor mojumar bútore hé de asé, duñredde asé. Kiyólla kaferoré honó mamu hoó no foré. Añáráre musolman hoilé zendilla furai giyói, hítararé kafer hoilé endilla furai giyói. Ótoba ene, etolla mamu hoó no foré hodún maincór-ttí, yián hodé ite kuffar ken hoór, atikká ma, hó zani ki óibo. Atikká ma zodi añárálla nuksan óibo, kiyá ite no buzódde. Ite no buzódde. Añáráre musolman en hoilé, añáráre musolman mamu en hoó no foré. Kuffar, kafer ziín asé, ínoré kafer en hoilé, ar yáttu bará ar mata no foré. Yáni tarár nam dóri dhekkí de, dicár gorí, ijjot gorí. Zará niki héndilla kafer ókkolor doroza baijjar. Ítarar hudud hoçé, hoddúrot, honnot. Thémodho ókkol asé de, hé thémodho olar dóil. Tuáñra taráttu fusár goró, tuáñrar hudud hoçé. Tuáñra hoddúrot zailé tíaiba de. Náki endilla táiba de. E dorozat, e dorozat, ei ze e dorozat giyó, UN or dorozat, abar ICJ r dorozat zaiba, abar ICC r dorozat zaiba, abar General Assembly t zaiba, UN or State Department ot zaiba, UN ot zaiba, de asé, toilet ot zaiba, hall ot zaiba, hé, iínor mazé tuáñra zindigi fúrai felaiba de. Náki tuáñrattú ekkán hód asé, hudud asé. Tuáñrattú ekkán hudud asé de óile yían do, yían goró. Hou. Nai. Dahá no za. Honókkan thíkana, pendhain hoódde, honókkan de asé ekkán, de asé uggúa thúni gaijja nái, honókkan hudud nái, gór yían fañs tala bandiyóre ar no bandiyum, ar de asé Rohingya thémodho ókkole hoóban dec azad goríyum, no faillé nizoré nize azad goríyum, hudud yían eddúr. Ítarattú honókkan hudud nái. Tattú e bizinis solat táibo de. Ítarattú ki nái? Honó hudud nái. Bizinis solat táibo de. Aijja failiba, manúic uggúa zibá Cófikul Islam cóhid óiye, Allaye rahmot gorók, híbar fail de doro gorí thaith gorí banaiyé. Híbaré foriso donor mazé udda faida asé. Híba añár báina, añár mo, añár dada, añár hakku, añár folana, añár dosana, añár omuk, añár somuk, añár ei, iín foriso donor mazé udda faida asé. Foriso diyó de híyanor mazé tuáñlla gom gorí eggúa fail, ibá folanar hakku, folanar zeça, folana fathor mazé ham goittó de ibá, ítara bec zanibo ibár hakikot. Tóile íbattú fusár goríbo de, híbar izzot ekkini gorí baijje. Uitte de cóhid óiye, ítalla hoó no forer. Gór ola miskin óiye, ín hoó no forer. Fail ubar íba dami óiye. Duniyait soli uiththé de, íbar íba dami ói giyói fail. Bout zone banaibó, hotá ekku dóilla óiyene saibálla bóli óre duwa tuinna fail loibó. Baade no zeçé loréri. Baade no fail uba dam óibo. Honnúa, zibá niki egana guccí asé, egana guccír fail íba dami óibo. Híba loiyóre bout zaga, bout zagar mazé bout kessú gorí faribó. Lekin ítar fuain uba aiccá mori zaibo. Ítar fuain kiyá uba aiccá mori zaibo, hone dibo? Bafor ador de kiyé di no faribó? Bafor ador kiyé di no faribó? Óite fare tuñí thiañ 1 lak, 1 bosóror mazé thiañ 1 lak diyó, óite fare thiañ 10,000 diyó, thiañ 2,000 diyó, hín bafor ador no óibo. Óito hotá héndilla. Te hoilé fail íba loiyóre bout ham óibar asé. Hás maincór fail diya tálla wa. Mane, híba aró social mediar mazé guzara guzuri óiye, lekáleki óiye, mane, evidence íbar bekkún jahez, ready, en hoilé. Toi endilla fail ókkol luwat táibo, endilla fail ókkol banat táibo, endilla fail ín loi duñrat táibo. Zetodin Arkanor mazé manúic morat táikke, etodin fail bonat táibo, zetodin Arkanor mazé manúic duñrat táibo, etodin fail ín bonat táibo, etodin foijjonto uitará fail ín loi duñrat táibo. Lekin honókkan thíkana nái, honnót zaiyóre añára tíaiyum buli yián. Híyan ukon hísabe hoódde, ekkán ukon hísabor hotár mazé, ettót Borma military áthot giyói, e sular mazé bóle, Iurópottú manúic ókkol aiyé, hóde, tuáñra eén goillé gom táito, endilla goillé faida táito, Amerika zaiyóre bisar dile zuit óito, tuáñra decóttu neeli uggúa faáth banailé thíkana táito, thíkana óito, tuáñrar faáth honókkan gorí faitto. Ukon hísabottú bóle homor mazé 50-60 maincé Iurópottú doñr doñr delegation aiyóre de íbattú de asé ki goittó? Fusár asár goittó. Goré, goríyoré zagói. Akérottú bóle íbaye hoódde, zará fiçóttu fiçóttu ziín aiyé ínoré hoódde, tuáñra kittú aiccó de, tuáñraré modot goittó aiccí de. Modot ki hotábattára añáráttu fusár goríyoré goittó aiccó de, náki tuáñrattú endilla kiccú pawar asé? Agottú tuáñrar pawar dahó. Tuáñra hon, ki gorí faribá de, ki gorí faribá de, kiyólla aiccó de yián dahó. Daháito hoilé, de yián ekkán daháile, añára falana midiyar manúic, endillar manúic, ondillar manúic, en, añára en endilla de asé duniyaré daháiyum, en goijjum. Añáráre demak diya no forer. Hone hoódde? Ukon hísabe hoódde, añáráre demak diya no forer. Añárattú demak ful. Bos militeri loi añára bole borai no faridde. Añárare bol doinna hone ki asós né? Nai, noile zagói. Añárare demak no dis, añárattú be demak faikké. Añárattú demak ful ebbere. Bos, militeri loi bole borai no faridde. Añárare demak doinna hone ki asós né? Táile de. Bol doinna hone ki asós né? Táile de. Bol hondilla, militeri mariyóre añárare loi di faribi né? No faribi, no farile zagói. Iyá ó koum ókkol, tuáñra zeçé asó, zaçé asó, Rohingya ókkol. Tuáñrattú demak furaiya. Tuáñrattú ki? Demak furaiya. Tuáñrattú ek eza tuáñra eçé aiyér interview gorér, foto marer, fail banar, loi zargói. Ín tuáñrattú loi zai, tará faida bizines kúledde. Data ókkol bare, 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 dodin bizines kúledde. Bizines kúledde. Há, hítarar duara kissú óibo de yián no. Demake tuáñrattú furaiya, tuáñra fusár goríba de. Yurop Amerikat, falana, dosana, tomuk, somuk, Arobot, nizor koumok tui ki gorí faribi de? Tuáñra fusár goríba, tui ki gorí faribi de? Tui ki gorí faribi sa? Tui hon fathor manúic, kittú aiccós, tor bol hoddúr yián dahá age. Kiccú gorí no faros dóile, añárattú demak asé. Mogottú Bormattú mari añára gán añárare loi diya foredde. Abar no faros dóile tui ki goríbi de? Keén hoó? Decir mazé salon ekka hommikká moi ban laile, uánttu zai uggúa boga mari ane goi. Ar ere no hoó, hoó de ende uggúa badi añcile mari anum boi na faron na, fam na, soma na. Noóile zai gainle uggúa guda toile, harot zai uggúa zai óile marum boi na. Mani, óre zodi mamala ekka gorí ar hone ki tarare no dhaker fán laile, ere hono mikká uggúa ata asé manúic marai gulail di, bonduk di, folana di, dosana di, manúic marai, híbar fail banai, e hottó aní kor loi, abbar. Óre salonor decir de, salon gotgoda, tui híntu kissú moza haza óile in há, in furan ói gile goi, salon bai salon abbar háito mon no hoó manúic ar uggúa mara. Yá tará no maraile hone ki mare. Hé soddin óite óite fail íba abbar bone, manúic íbar. Hé fail íba bonile fail íba loiyóre, azai fazaiyóre abbar logile, hín abbar salonor decir dir abbar zul neele. Hín tattaza hoddin há, abbar ar uggúa mara. Endilla táibo tuáñrar loi bizines. Arkanor zobin asé, Rohingya asó, bizines hín táibo. Lekin pendai hono mikká ekkán dain nai, thíkana nai. Manúic híne tuáñrare hoddúr loi zai faribó de, yiánor hono thíkana nai. Hondine zinor thíkana sára buddí goródde manúic asé. Te kiyá buddí gorér hín te uddá hoi no fare. Te kiyá buddí goródde hín te foijjonto hoi no fare. Te thíkana sára buddí goródde manúic hínore tuáñra ki gorí faro hoódde cis yián tuáñratte baur de. Thíkana zattú asé, zettí thíkana asé, masalan, hoódde ki ARSAttú thíkana asé. Ítara hoódde añára eddúr zaiyóre azad goríyore, endilla goríyum de, faille faillam, no faille añára mori zaiyum bóli dorhar bóli. Masalan, ARSAttú thíkana asé. Ítara zette neeler, ítara de mater. Matite matite Allah honódin neelaibó. Zetókkon neeler, Allah neelabók, Allaye toufik douk, Allah tarare rahmot gorouk, Allaye tarare hedayot gorouk, Allah tarare loire razi ók, Allaye tarare de asé koumor hédmotor maze goríballa buli toufik douk. Amin. Ó Allah, tui dua kobul gorí lo. Amin. Bekkúne ekka amin hoó. Kiyá? Añárattú zeto manúic beci ó, añára eto kúcit, eto faidat. Uñjor zoriya honó ham no óibo de. Salonor maze, decir maze insán rañdí hádde inor zoriya honó faida no óibo de. Moidan sára. E Moggor futor e cissan udda demakot no aiyér né. Barbar ki hoó, Mog kamiyab ór, Mog kamiyab ór, ki loi hoó kamiyab ór de? Ódde hono no. Allah hoódde ki Kuranor maze, kuffar kamiyab ódde no, kamiyab nai. Kuffar dola goijjé dekíba de, lekin kuffar hoóde ín zar zar gáte ete hor hawa zora zora hor hawa dóil. Mogor tuáñra baáttu kamiyab dóil lagibo tarare. Hoto ene kamiyab honnúa? Musolman. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zibáye kolma foijjé, zibáye nobi sábor hotáre mainné, zibáye kolma fori Kuranore mainné, hádisore mainné, ín uggúa de. Mane, te tóile ítara uggúa ói no faribó. Añára barbar hoóidde ki, Mog uggúa óiye, Moge kamiyab óiye. Moge keéngorí kamiyab ór yían soó na. Lana kain sára Mog kamiyab ói faijjé né no fare. Tuáñra buzódde durot udda, Mog ki loi kamiyab óiye dé bonduk loi. Kamiyab to honó no, to tuáñrar nozoriyot ziyán asé yían ki loi? Bonduk loi. Ói ki no? Lekin tuáñra kiyá óre duñror eng hoóidde, zeçé honókkan pendai nái, honókkan de asé thíkana nái, estecon sára zaga ekkánor mazé duñrat táile óibo né, duñro, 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 duñri relor rasta fúrai faribá né? Etó duniyar mazé duñri rasta fúrai faribá né? Hát dorozat, hát dorozat zaiba, becorom boniyóre, hát dorozat, hát dorozat zor. Eé, becorom boniyóre, powerful bonibálla kucíc no gorór. Eé, fail uggúa banaiyóre, morile manúic uggúa híbare banai sanai loiyóre hát dorozat gile, decit di faribó de, deci salom faiba de, bát faiba de, hát dorozat dile diyai faribá de, híyanot zaiyóre boi tákoro do de, fail íba loi zai, híyanot zaiyóre doór goi de. Toré 10 thiañ dedde óile híte 50 thiañ fadde no né fail íbattí? Toré 10 thiañ dedde óile fail íbattí te 50 thiañ fadde no né, toré 10 thiañ dedde. Honó kiyé dibo né, laf sára ham goríbo né? Ó ki no? Evidence taré re. Thíkana taré loi zaiyóre doór goi de tui 10 thiañ lla. Tor deci salonor mazé moza gorí hottó háibolla. Manúic no táile ar uggúa maror. Mora no táile ar uggúa maror. Ebbe thánda ói giyói fán laile noiya gorí abbar hoódde añárattú military laibo. Añárattú kamiyab óibolla military laibo en hoór. Ki hoitó sódde? Étella ó decóitta báiyain ókkol, Mog ziín loi kamiyab óiye en buli buzór, tuáñra yó héçe bútore kamiyab híin loi goró na, íin loi ó na. Uitarár acá no goró. Táibo duwa uggúa dannúa, battúa, attúa, sattúa. Duwa uggúa táibo. Hale ki íin no buijjó na, íin no goijjó na. Tarár fisali no duñijjó. Hítara tuáñráre salonor decit duiyóre zul banaiyóre háibo de. Lekin zará niki sinar mazé guli lagaibálla boi táikke de asé, zará ze óuk, tuáñralla buliyóre sinat guli ze lagar, lagaibó, híte tuáñrar manúic, hítare tuáñra apnailo, hítare zamai bano, hítare zi do, uggúar uore háñttua do. Talloi kamiyab ó, talloi Allah razi de. Ítar bútore goccác nai de óile. Ítar loi no. Allah naraz ítar uore. Ze kuffarottú modot mager ítar uore. Allah naraz. Jazakallah khair. Allaye rahmot gorouk. Fúni kuaic faiyé de óile link gán share goijjó honó mikká, honó mikká. Faida óibo. Añár háilla gán ó, tuáñraró beggúnor óibo. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.